Laa ninche emut aibelekeny Ole Ntutu oltung'ani deputy lenye lolo Sang. Nepuo ake aoru ate esipata ejo ninche enaa nu erita narita ate. Kake enajo inkera ormaasai etang'ara niponu adamisho ajo kai dii kigira aapuo anaa irmaasai. Ore amu kaishinda kura amu kikeni nena kurai aituny, neton dii ekitii dukuya o tinakata. Kake enajo inkera ormaasai enyaaki sii enchom eng'ura ate enkilikwanata tenaa king'orito tolosho ashu aa iropiyiani einyang'unyieki intae ele osho. Kake kajoki irmaasai pookin ashe kincho kura tukul naa nanu otii nepuoi aibelekeny inkurai ainei karibu 40,000 ashu 50 aapuo aisho oltung'ani leitu ishinda itu. Neeku kajoki najoki intae kitii tenebo nitu ishinda iyiook neton inkurai e Gregoris naa kayiolo ajo ekitii dukuya. Naa ore dii ninye tenetii entoki nikijoito iyiook naa kijo pee eboli irbokisini pookin le county pookin pee eikeni pemeoruni iyiook esipata ang amu mikinyorraa metoruni iyiook esipata ang. Kajoki ake irmaasai intasho nanu naa katon ake aomon ajoki maitasho tenebo amu ore pee kioro nemuti ele osho naa ina ing'uraki iyiook irmang'ati emutata olosho. Naa kajoki intae ashe te support nikinchoo nabanji naa kajoki ake intae eton ake kitii olarrabal mpaka nishori iyiook esipata ang.